وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. صدق الله العظيم. Para hadirin sidang jamaah tulabah, para penuntut, dan para staf pengajar nyang ulôn tuan muliakan. Puji syukur kepada Allah, bak malam nyang berbahagia nyoe, dengan kudrah iradah Allah, Allah ka geuijadkan daripada hana geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe hingga keupada na, dan dengan kudrah taat nyang Allah jadikan bak geutanyoe, nyang istilahkan dengan taufik, kekuatan taat nyang Allah jok kepada seorang hamba, nyang mana kekuatan taat nyan hana mandum ureuëng meurumpok, dan seandai jih pih na meurumpok, hana teuntée sama. Nyan adalah hak Allah. Keutoe Allah keuneuk jok keukuatan taat nyan, nyoe adalah pilihan Allah sendiri. Jadi, keu nibak nyan, saleuet-saleuet bak Rasulullah, para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama dari kurun ke kurun, mutaqaddimin, mutaakhirin, hingga kepada gurée-gurée, abu-abu, ulama-ulama geutanyoe nyang mantong na sajan geutanyoe. Nyoe juga doa geutanyoe bersama kepada ureuëng-ureuëng nyan. Moga-moga Allah bri keuseuhatan dan panyang umu. Deungon na ureuëng nyan kheueh nyang ka lagée tabaca-baca lé pendakwah bunoe-bunoe kon, sudah sirajud dunia, lampu dunia, wa masabihul akhirat. Dan hana tuwoe nyang pertama, nyang sedang sangat teristimewa kepada gurée-gurée geutanyoe. Wabil khusus kepada guru pribadi ulôn tuan, Abu Muhaffad, dan Abu Haji Mufaddal, Abu Muhammadan, dan doa kita bersama kepada almarhum nyang na di Kubah, dan kepada gurée-gurée nyang peuganti almarhum Abi Tantawi Jauhari dan Abu Haji Mahdi. Dan peuhormatan ulôn tuan kepada seluruh dewan-dewan guru, penggerak roda pendidikan dayah nyoe. Majukah dayah nyoe, mundurkah ataupun maju, nyoe tergantung kepada puncak utamanya adalah kepada geutanyoe para guru. Oleh karena nyan, guru nyoe sangat berjasa terhadap pendidikan agama, khususnya pendidikan nyang teungoh berjalan di dayah tanyoe nyang sangat tanyoe cintai nyoe. Likot nibak nyan, penghormatan lôn tuan cit kepada para penuntut ilmu nyang mantong seutia neubeuet di sinoe, nyang mantong seutia mantong peunoh keuyakinan keupada iéleumé nyang na bak dayah geutanyoe nyoe nyang sangat nyoe cintai nyoe. Seubeuna jih, padum limong siminggu ka likot, ha? Oleh panitia, Teungku Yahya. Jadi, karena lôn tuwoe nan, geujak bak lôn, duek keu juri. Keu juri. Maka na lôn galak mayang, bèk lôn bèk ngon juri, ngon pidato sigoe nyoe. Oh, paji biet-biet. Hana geubi thèe lé, hana jadèh. WA lé Teungku Mujahidin, peugah malam nyoe jadèh final pidato. Hana peugah, nyoe ngon peugah haba sigoe, hana lé. Ka keuh lôn buet ka mayang lagèe nyan. Jadi ka jeuet keu biet-biet nyoe. Ya. Ma jeuet cit. Karena bunoe mungkin senior lôn na di sinoe, itulah Abi Iskandar. Karena phon lôn troh di sinoe, thôn 99, teungoh konflik Aceh. Lôn lam bilik gobnyan. Kamoe glah sa, gobnyan glah limong, bilik 9A. Dua kamoe watèe nyan. Geukhém kuéh na makna warah na tuho lom. Nyan, lôn na sepupu, sepupu lôn, karena cik lôn ureueng jameun kon ho nyang geujak, ho nyang meukawen kan. Lôn nyang meukawen keudeh u Lam Sayun saboh. Lam Sayun. Na aneuk cik lôn saboh, aneuk nyan geumeukawen laén keunoe u Lam Reueng u Lagare. Na mak lôn. Jadi bak di Lam Sayun deh na aneuk, di aneuk gobnyan ngon lôn ka sepupu. Gobnyan saudara ngon na ikatan ngon keluarga Abu Athaillah. Ha, jadi, thôn 99, gobnyan tamat SMP na Ganggor siat. Kamoe watèe nyan. Geujaklah u rumoh keunan saudara, geujak pakat lôn untuk jak beuet, jak peungon aneuk gobnyan. Lôn hana lam pikeran jak beuet, hana meudoh dah. Karena hana lingkungan jak beuet. Kamoe-kamoe di Lam Reueng hana lingkungan jak beuet. Tapi peue dah. Ha, mungkin sepupu lôn nyan karena na ikatan ngon keluarga ureueng Abu Athaillah, na lah ikatan beuet. Jadi ka teupakat untuk na ngon lôn nyan maksum na. Ha, bila setengah rak nyan. Ya. Ha, jadi, pakatlah lôn untuk keu ngon. Pakat lah bak dayah Undè Titi. Ujok bak dayah Undè Titi. Jadi, oleh ayah lôn, karena almarhum kak lôn ikot Melayu. Ha, lôn meuripah lôn. Jadi, meuturi lah ngon abu almarhum, keu ayah lôn bèk, lateueng peunah. Ka keuh karena meunyoe kon lateueng ayah lôn han geutem, ka keuh jak lah u lateueng. Lam jak lam ateueng dah na duek-duek woe meu'èn bola seupôt. Dengan bahasa mengancam, nyoe kah jak beuet. Jadi, hanjeuet hana tawar-menawar, nyoe peugajah pun hana. Jak beuet. Ka keuh jak. Tinggai lah bak bilik Abi Is. Nah, ina jak pun. Kamoe dua-dua itam-itam that na ya. Abi mungkin jangan kecek banyak-banyak. Karena inyoe ka ramé cek-cek ya. Ramé. Kamoe jameun ka geutrok kamoe dua, cek lagèe-lagèe tam makhluk luwa gata. Hana, hana. Mungkin, dia okey habis. Lôn dekat, lôn keunan ringan. Ha, kan? Tapi hana peue, karena di ateueh lôn nyoe, na ureueng nyang leubeh itam bak kamoe dua droe. Sidroe tu. Mungkin Teungku Midwar ringan. Titi ijo kan? Nyan leubeh itam bak kamoe. Ha. Bukan, nyan kai-kai nyang keuneuk peugah. Nyang keuneuk peugah meunoe. Buet gèt nyoe, buet gèt nyoe hana butuh keikhlasan. Berbuat baik itu tidak butuh keikhlasan, hana peureulée nyoe beugalak, hana. Pane galak aneuk miet lé? Paksa. Jadi, lôn teulah sidroe ureuëng korban paksa jak beuet. Korban paksa jak beuet. Galak lôn beuet nyang keuh watée ka geupeubuet lé Abu Cut, Abu Mahfad dah dua. Tithon lôn lam keuadaan teupaksa. Dah dua ka keunong ngon Abu Cut bak balée Sarbes. Lôn saboh leteng ngon Teungku Ibnu Rizal waktu pimpinan. Di Sarbes kamoe glah dua, óh lheueh nyan bak Isma glah lhée, dua thon Abu Cut ngon. Tapi, lam dua thon nyan, nyoe uroe nyoe, teupeugah lé ureuëng awai kiban jasa seorang guru, mungkin meunyoe lam dayah. Walaupun ka jeuet keu guru, nyoe gohlom dapat geupeurasa jasa seorang guru. Woe gampông lé. Woe gampông, puta-puta gampông hana meuho tajok. Ha, kan? Tapeudong dayah hana ureuëng jak. Ha? Tateumeubeuet hana ureuëng deungoe, ina baru teuingat keu gurée. Ho gurée lôn, ho gurée lôn. Nah, ina. Ka. Jadi, bék panyang that, karena 15 minét nyoe ureuëng pidato bunoe, berarti lôn sekitar 30 minét. Bék deungoe. Jadi, karena nyoe masalah penutupan pengajian, berarti lôn ingin bahas tentang masalah nyang lagée bacut. Nyoe ureuëng droen mungkin pajan pri, oh ya. Malam minggu, dah satu. Dah malam minggu ka dah satu lah, mana jelas aja. Ya, ya, ka orang akan dua. Yang pertama, dalam ureuëng droen meununtut nyoe ka tithon, nyoe takheun ka tithon, nyoe ka luwoe. Ya, nyoe mungkin sebagian, sebagian. Peue sebagian besar, peue cit nyan terserah. Di sebagian, mungkin cit preh-preh pajan woe. Preh-preh pajan puasa. Nyoe peugah ureuëng bacut. Dan nyoe beuet nyoe beuna target. Bék trép that. Peue trép that nyoe beutôi-beutôi ureuëng tu. Lika-lika nyoe. Bék trép that beuet. Maknanya meunoe. Kau peugah bék trép beuet, beuna target jak beuet nyoe. Nyoe glah dua, glah lhée, glah dua peue beujeuet? Glah lhée, glah peuet. Nyoe dari glah lhée, glah peuet nyoe peue beujeuet nyoe? Oh, toh beujeuet nyoe. Peue nyang harôh takuasai? Glah peuet, glah limong. Glah lhée, glah peuet, matan sulam nyoe ka jeulaih 100% nyoe. Nyan itu bahan leungkap ngon matan dari phon sampai habéh nyoe. Glah peuet, glah limong nyan nazam warqat bah habéh. Glah limong, glah nam, glah tujoh A, tujoh B. Peuet thon nyan Alfiyah leubeh boh bet habéh. Beuna target jak beuet. Nyoe ka pikeran, nyoe ka meugurui ka dah meusanan. Nyoe keu jak peunoh ngon droe ka, duka pikeran. Ya, jadi neujak beuet beuna target. Bék habéh thon atau thon lokal rayeuk-rayeuk laju. Tapi geutanyoe iéleumé ngon gob jak beuet 3 thon, tanyoe jak beuet 6 thon, ka leubeh gob iéleumé gob 3 thon jak beuet. Gob 3 thon jak beuet. Ata duek ngon 6 thon jak beuet. Bék sampai seimbang. Malah teumalah tak talu dah nyang 6 thon. Nyoe sangat disayangkan. Nyoe kita boh-boh umu. Tapi yang namanya pengajian, yang namanya tuntutan ini bak mita iéleumé nyoe hana istilah mangat. Hana. Nyoe kan aneuk-aneuk agam mantong nyang teunjak beuet nyoe. Nyang teunjak beuet nyoe keu rijal nyoe mah. Ka mangat that rumoh hana HP. Mangat na Honda macam tu. Duek lam dayah keunong seupôt bak guru. Pih rukok cukôp macam denda itu nyoe. Timoh kurab lalu kipa. Lah, lah, dah bu. Kan? Oleh Nabiullah Musa. Karena meunyoe peugah beutôi iéleumé, lôn teuingat meunyoe paih nyang paih le ayat nyang leubeh paih. Tapi meunurot lôn, nyang cocok tabahas tentang perjalanan Nabi Musa ngon Nabi Khidir. Sehingga ayat dalam surat Al-Kahfi, Nabiullah Musa geuakui, le that berbagai macam keususahan, brat Nabiullah Musa cukup le, ilét lé Fir'aun. Ya kan? Tapi hana bahasa Musa, "Laqad laqina min," beuna? "Fi safarina hadza nasaba," hana. Pajan teubiet bahasa nyan Nabiullah Musa, bak jak seutôt gurée Nabi Khidir. Brat that, sungguh kami jumpai pada safar kami ini, bak perjalanan kamoe nyoe mita guru untuk mencari ilmu, nasaba. 40 thon Nabi Musa geujak Bukét Tursina, hana, 40 uroe. Ha, 40 uroe, hana makan, hana minum, hana mupeue Nabi Musa. Tapi geuakui lé Nabi Musa brat that. Nyang paleng brat nyoe kheueh lam bab mita iéleumé. Nabiullah Musa di ketika berkhutbah, hadis sahihain, Bukhari Muslim, daripada Ubay bin Ka'ab, jeuet, gurée-gurée kalian lebih lengkap dalam tafsir Ibnu Katsir. Di ketika Nabiullah Musa berkhutbah, ma khutbah jameun jeuet teumanyong. Bah, peugah ju boh-boh beutôi, hana talah, hana ukeue, hana lebat. Khutbah jameun teumanyong. Di ketika berkhutbah, ya, lagu nyan. "Ayyun nas a'lamun?" Toh manusia nyang paleng malém, ya Musa? "Ana." Lôn paleng malém, ya Musa. Jelas lah. Sahibut Taurat. Po Taurat, mat, soe manusia paleng malém pada nyan? Hana salah Musa seuôt, "Ana," lôn. Karena nyan nyang, nan nyang muphom Musa. Nyang geuseuôt, "Lôn paleng malém." Fa'ataballah alaih. Maka Allah geusindir Nabi Musa. "Id lam yaridil ilmu alaihi," karena watée Nabi Musa dalam tuh iéleumé. "Hai Musa, kon gata paleng malém." Baru geuwahyu lé Allah. "Na sidroe hamba Lôn nyang leubeh malém daripada gata." Buka. Kira-kira geutanyoe, watée ipeugah lé gob, karena droe beurata droe paleng malém, dinoe nyoe hék beurata droe paleng malém. Na ada baca kitab saboh tantang gob hana baca kitab nyan, padahai gob ka hék baca kitab nyan. Ka dikeue-dikeue ada tadeungoe gob leubeh malém bak tanyoe, peue nyang na lôn bèe tanyoe? Peue meurasa teusaingi? Peue peurasaan tanyoe? Apakah uma bangga nyan, keunang? Na ureueng malém badan lôn, lôn na pat lôn jak beuet lom. Berarti lôn na pat lôn musyawarah, na pat lôn lakèe peundapat, na pat lôn teumanyong lom. Walaupun ureueng leubeh malém bak Nabi Musa dan Nabi Khidir, nyan pih na perselisihan Nabi Khidir nyan. Nyang keuneuk peugah meunoe, Nabi Musa rasul, po Taurat, tapi Allah hana gakui Musa malém. Kheun Allah, na laén malém daripada gata. Watèe nyan geudeungoe lé Musa, peue sahôt lé Musa? "Dalni, ya Allah, neupeurunyok lôn pat hamba Droeneuh." Singkat cerita, "Fata'khudhu hutan," gata neucok eungkôt, eungkôt mathén, tafsir sinan. "Fataj'aluhu fil miktal," neucok eungkôt mathén, meutoe lam raga. Enteuk, "Wa haitsuma," pat mantong, "faqadatil hut," gadôh eungkôt, "wa hiya thamma," nyan pih teuna geuh nyan, "wa huwa thamma." Dan tingkat cerita tu. Ketika meurumpok Nabi Allah Musa ngon Nabi Khidir, nyan peureulèe geutanyoe. Masalah eungkôt-eungkôt nyan hana peureulèe, nyan hana peureulèe lé. Nyan beuet keudroe. Ya. Di ketika geumeurumpok Nabi Musa ngon Nabi Khidir, inan dialog nyan. Peureulèe dialog nyan. Sikap ahlu ilmi. Di ketika geukheun Nabi Musa, dia proses dialog, proses meurumpok macam ni na. Kiban Nabi Khidir, geubri geuéh ateueh ie macam-macam, nyan hana peureulèe peugah lé. Kecuali ureueng nyang galak-galak kamat galak peugah bina. Nah, ureueng galak-galak kamat. Fir'aun malam. Ka, dah dapat dibayar boleh ka. Watèe teutroh Nabi Musa bak Nabi Khidir, singkat cerita mantong. Kheun Nabi Musa, "Ya Nabiullah Khidir, apakah boleh lôn ikot gata, lôn beulajar keupada gata?" Mungkin nyan na ayat jih langsung lam Al-Kahfi. Dua ayat jih, hal. Dua ayat jih. Baca Kahfi lebih banyak. Ha? Hana awak beudroe. Ya. Ha. Cuma ayat jih. Adakah jeuet lôn ikot gata? Ha? Mimma ullimta rusyda, ujong ayat nyoe, ujong mantong. Sambung awai lagi. Kenapa dah peugah? Ka. Kheun Nabi Khidir, "Ya Musa, innallaha, sesungguhnya Allah, allamaka, Allah ka geujok ileumèe, ka geupeurunoe droen ileumèe bak droen nyang hana bak lôn. Dan bak lôn na geujok ileumèe lé Allah nyang hana bak gata. Hana peulai gata meugurèe bak lôn. Gata na ileumèe gata, na ileumèe bak gata, nyang lôn hana jeuet ileumèe nyan, hana muphom lôn. Jahé. Bak lôn na geujok ileumèe lé Allah, lé ileumèe nyan hana geujok bak gata. Meunyoe meunan, tanyoe saling menutupi. Teungku nyoe jeuet nyoe, teungku jih han jeuet jih. Bèk tantang tanyoe bandum jeuet. Nyoe masalah dah tu. Ya, nyan di ketika geukheun lé Nabi Musa. Oh, geukheun lé Nabi Khidir. Tapi bantah Nabi Musa, "Allah peurintah lôn bijak bak droe. Yue beuet bak droe." Ka, di ketika Allah peurintah, nyoe keunan ayat bunoe. Sigohlom geubeuet bak Nabi Khidir, meugurèe bak Nabi Khidir, Nabi Musa ka geulakèe idin. "Hal attabi'uka," kiban? "Ala an tu'allimani mimma 'ullimta." Nyoe apa tiga ayat nyan? Macam mana? Ya kan? Ini ayat ni ya? Ka, inan oleh pentafsir. Lôn sebutkan pentafsir, pakon meutujuan jih, kon untuk peue laén, kadang salah lôn peugah, ureueng droen jeuet teuma. Sebagai pentafsir sebutkan di sinan, Imam Ar-Razi dalam tafsir beliau Mafatihul Ghaib atau Tafsir Kabir, inan Nabi Musa keuneuk peumah contoh adab nyang cukup le kepada seorang gurunya. Yang pertama, dia ubé, lôn peugah ubé ingat mantong. Yang pertama, mimma 'ullimta. Lôn seutôt gata, ya Nabiullah Khidir, supaya droen an tu'allimani, supaya droen jeuet neupeurunoe lôn, mimma 'ullimta rusyda. Na geujelaskan min tab'id. Siteungoh ileumèe nyang na bak droen lôn keuneuk meurunoe. Huköm jih peue? Hana adab, nyoe kujak beuet, teungoh beumalém kèe ngon gurèe. Hana adab, ya. Apalagi ka meurasa malém kèe deungon guru geutanyoe. Mah, nyoe peundapat pribadi. Nyoe hana kon teuka lôn peusalah seubahagian ureueng droen ataupun guru-guru, tidak. Nyoe peundapat pribadi. Ya. Dan ata nyoe mungkin ureueng ka lheueh neubeuet lam tafsir akhlak, lam taklim ta'lim. Ya kan? Salah satu berarti keunoe adab kepada guru keunoe. Hanjeuet tapujoe ureueng laén dikeue gurèe keunoe. Ya kan? Yang pertama, ya kan? Dikeue gurèe keunoe, ada peugah uma abu, aku uma gurèe, uma teungku, uma ipat bak dayah pulan nyoe tunoe malém dak. Dikeue ada, dikeue ada kheun nyan. Tantang ah malém. Nyan beutôi. Ada habéh bimbang peugah nyoe. Nyan ata bahasa nyan, tanyoe murit hanjeuet nyan. Dikeue guru geutanyoe. Oh, meunyoe na murit geutanyoe nyang peugah ureueng laén dikeue geutanyoe, tanyoe bèk meunan. Bèk meurasa berarti ka khèk geutanyoe bèk. Tanyoe murit tajaga adab ngon gurèe geutanyoe, bèk jak tapujoe gurèe-gurèe laén, ureueng laén dikeue geutanyoe. Apalagi troh teungku laén, troh ulama laén keunoe, tatulak keu nyan, hana cong ngon ulama nyan. Nyoe troh Habib keunoe. Teungku dia kadang-kadang tatulak ngon teungku. Jak jok ulée bak Habib peringkat korban. Kan? Nyoe kan lanjut. Jadi, apa menang? Nyoe pribadi. Lôn, nyoe lôn, nyoe lôn. Bukan laén. Lôn, meunyoe na geujak ulama, nyoe lôn, nyoe ulama mana? Ha? Nyan kucom jaroe gurée droe, bahwa kacom jaroe ulama. Hana kudahulu ulama ngon gurée, hana. Gurée nyoe istifadah. Ulama itu seorang manusia yang banyak ilmu yang telah Allah muliakan. Tapi sekira istifadah kan hana lam bab nyan. Istifadah apa, apa gurée-gurée apa nyang kurang apa nyang hana péng. Hana péng ya. Ijak kong kawan hana, hana mampu. Kan BHS pakai kan ya. Ya, ya. Nyoe keuneuk peugah meunoe. Nyoe lôn peugah, nyoe lôn peugah. Mungken lôn nyoe ABE sempat senior lôn. Nyoe terus terang lôn peugah. ABE meunyoe keuneuk tanyong peunan udeb ABE dunia luwa nyang mita péng ABE nyan. Tapi hôi ABE karena kehendak Allah. Geutarek lé Allah lam dayah nyoe. Dia boleh. Lôn meurumpok ABE lam barô, meurumpok bapak-bapak rumah sakét lôn jak. Dan ulée lôn tanyong tang ABE hana lé lam dayah. Hana lé, putôh iéleumé. Rupa jih bak ureuëng ABE keu buet latu, buet ABE ka keunan dayah. Oke, roda peukheun naseb dayah hai teurindukan. Lam dayah waktu beujeuem lom raté pulang peureulée woe gampông ka jaga ageng. Ageng, ageng macam-macam lah. Ageng macam-macam. Ha, hana masalah jaga ageng, kan keuneuk peugah. Ha, keuneuk peugah. Nyoe nyang keuneuk peugah, nyang keuneuk peugah meunoe. Ka, nyoe bak ureuëng droe mandum, bak ureuëng droe mandum. Nyoe tanyoe murit, tanyoe murit. Nyoe watée beukheun tanyoe murit, ya, tanyoe murit mandum. Le murit. Tanyoe murit. Ubé toh beureukat iéleumé geutanyoe, meunurot ubé toh yum gurée geutanyoe lam até geutanyoe. Lam até geutanyoe nyang leupie droe geutanyoe, gob nyang leupie, leupie meutajak itu gobnyan tacom nyawa tabalah balek. Tapi lam até geutanyoe, kureueng gobnyan. Keu nyan, kon fisik am kali. Nyan ka casing mantong. Até geutanyoe ubé toh, ubé toh yum gurée geutanyoe lam até geutanyoe. Nyan keuh ubé na beureukat iéleumé geutanyoe. Ya, ubé toh beureukat iéleumé geutanyoe. Beutiga meuratéb. Beutiga bulan. Kan nyan. Ubé toh yum gurée geutanyoe. Kadang, apalagi dia kaum virus, nyoe sangat disayangkan. Jadi maaf pada guru-guru. Sangat disayangkan apabila geutanyoe cit ka leumah aéb gurée bak geutanyoe. Orang kaum perlu mam tanah hana. Meunyoe teumeu leumah aéb gurée bak geutanyoe, ka gadôh. Imam Nawawi ka geudoa kan? Geudoa, "Ya Allah, bèk neupeulahé aéb gurée bak lôn." Ka nak deungoe aéb gurée. Hanya sambung peugah dah, sambung peugah. Huköm dan. Huköm dan ya. Kèe kujak, kujak beuet. Nyoe glah dua. Ka wajéb ék glah lhèe jukuk soe beutamat kuafat mata. Glah dua ék glah lhèe arba'in 40 boh hadis. Bak kamoe korban hana nyoe, hana, nyoe kamoe hana hadis 40 boh hadis hana. Dia peugah mantong awak droe, kamoe jeuet hana. Ya, kan dia meunoe ureueng, tiba-tiba dia peugah bah dah tahu, ureueng peugah ka dah tahu, hana. Ya, nyoe peugah target. Ya, 40 boh hadis dah phai mangat jeuet peue? Ureueng kira tengok. Mangat ibah hadis ni? Ya, ngene dah phai dah. Yuhsyaru ma'a zumratil fuqaha, ya. Man hafadha arba'ina hadithan, ya. 40 boh hadis. Nyan tu, nyan mantong pikiran geutanyoe, nyan target, pasang target cuma nyoe. Itu anggap ju. Ya, bu, bela yo. Ha? Beuka baju. Nyoe peugah bah hambong, nyoe peugah bah hambong baju. Bah hambong, peugah bah hambong. Nyoe bong, bong, peugah, nyoe bong, peugah hambong lé. Ha? Nyoe peugah awak droe tu, awak droe, guru mungkin bagi peuet, bagi ya. Jadi, paham bak na senior tu habis tu. Ya, terus tu kita dah lima. Pokoknya awak debat-debat guru nyoe, troh-troh lôn. Ha. Di keuneuk bah meunoe. Di keudika dayah laén kon lé tu'oh meudebat, mitu'oh debat dayah laén lom. Nyang ka dayah ba. Mitu'oh meudebat, dan dayah tanyoe ka pungo meudebat. Nyan bak tambong. Keuneuk peugah, ya, nyang budaya nyan neuteruskan. Kamoe jameun meunyoe na guru-guru ban-ban ék glah barô, ék tujoh beh jak seumeubeuet, nyan han beulah angén na. Ha, nyan peue peugah, nyan bah sambong, tapi meunoe keuneuk peugah. Oh, nyan kambong, kambong lah. Aneuk manyak, peue keupeue teulah aneuk manyak lé. Ngon babah beuet, pane keulah ngon babah beuet, debat ju lé. Teungoh nyoe, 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 bahan akhé baru keu ikhlas nyoe. Ikhlas awai that. Beuet ju ilée, beuet ju ilée, tapo nyoe teumeu ju ilée, tanyong-tanyong ju. Meutuah kau kah ju lé tu. Nyoe teumeu tanyong ju. Meunyoe na teungku berarti enteuk kadang-kadang ngon teumanyong, tanyong dak teuga dak bacut. Bacut teuga dak. Nyoe para-para gurée, meunoe peugah mandum, tanyong. Aneuk miet debat, ka that. Diketika aneuk miet tanyoe ka meutheun, nyan teunang that nyan. Umu beutheun gurée meunoe, teuka debat lom. Bék na watée ka debat, ibu laén ibu bék ka ibu yong kée, pulang buleuen. Pap nyoe, pap jih. Nyoe, nyoe nyang peugah. Nyoe nyang peugah. Kamoe karena dayah tanyoe jameun, hana payah meunoe-meunoe, karena aneuk miet glah ka, kalau ulah dua, dua debat. Kalau ulah lhée, nyoe kamoe jameun kalau gak wak bi ilah limong. Kon beudebat jua. Hana turi toh, toh kubu, karena kubu jameun hana pakai bajée, pakai tilai. Pakai tilai, bajée, bajée keluar. Kubu jameun. Inoe ka gron-gron hak geubuka. Tapi meunoe mantap, mantap. Mantap, nyoe jameun teuh peukhek budaya, hana penampilan. Nyoe kaya payah mo aneuk kuliah. Geujak geubuka bak MK nyoe kupi. Teubapo nyan. Nyoe nyang geupeugah ka geuteupeue tahu meukeumang nyoe. Ha. Nyang ureueng droen, ureueng droen, ureueng nyoe kaphé nyoe. Ka ureueng gampông nyoe. Ha, ka habéh watèe, han mungken watèe liput, han mungken ulang lé nyoe. Watèe ka luput, watèe ka lara. Nyoe keu ukeue. Keu ukeue neubatang nyoe kubalek keu nyoe batang target nyoe. Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Nyoe peue target awak buleuen nyoe, peue beujeuet. Neubatang target, ha. Batang. Neupatéh kupeugah, ha, mangat patéh. Hai ubit ho milée, peugah patéh mantong lé. Nyang neupeugah, maka nyoe Darul Maarif, lôn bak Bu Haji lôn peugah lah, Bu teungoh lôn peubuet rumoh keunoe. Karena lôn ban lôn peunoh jambu saboh ini. Ha? Ka mungken lôn ka, mungken watèe tinggai awak juga teumbot keunoe ikheun keu awak nyan. Di geutik na inoe, jih teumbot keudeh. Ha, ikheun nan tu. Ampah tapi dah di Bandung tu. Ha, jadi, lôn saboh saat teumbot rumoh keunoe. Karena lôn janji ngon almarhum Abu Mahdi. Dia lagi idin keuneuk meukawen, karena watèe ka geutheun-theun idin lé Abu almarhum, almarhum. Theun-theun idin meukawen. Karena beudôh-dôh lah geubri idin, na-na gitu. Jadi ketika lôn jak lakèe idin keuneuk meukawen thôn 2014. Teugohlom lakèe idin, teugohlom peugah bang kue, lôn peugah awai lôn peugah lé. Nyoe Abu lôn teumbot keu biasa lôn. Jadi, hana keuneuk meukawen. Oh, nyoe jeuet. Peugah ilèe, teumbot keu biasa. Beutôi, beutôi. Ha, jadi watèe nyan meukaji lôn leumpang ju idin hana peue amai. Mana mungken watèe orang kan deungoe tapi dayah nyoe, dayah nyoe keu lé Abu meutroh bak jaroe Nabi Isa. Kita mumat macam apa lah. Ha. Ha, nyang tanyoe kamoe luwa beutôi juga. Kiban cara tapublikasi. Karena dayah nyoe kan ada kan kureueng publikasi nyoe. Teumeudrah jareueng nyoe. Ya kan? Teumeudrah jareueng nyoe, khatib Jumat jareueng nyoe. Sehingga watèe lôn khatib Jumat pih kheun, watèe lôn kheun, kon, kon, kon laju apa dia. Kon bagah bèk dua tu. Karena jareueng that. Ada kan bak kong, bak. Itu baca kong kheun lôn. Kong kheun lôn. Makana. Mesti nak, ya. Jadi, ka, ya, nyoe ureueng droe, nah, nyoe neupeutheun. Neubeuet inoe, Abu mungken bah na pucuk. Na pucuk hampang peugah, Pak. Na pucuk depan po. Kan lôn deungoe nyan, Abu tu beuet, maupun nyoe kan wallahu alam. Mungken nyoe tidak bak gurèe-gurèe tuha-tuha lom. Abu beujeuet ureueng beuet bak dayah nyoe, kon sekali beuet jeuet ceramah, jeuet teumeudrah. Jadi sistem teubeuet, sistem beuet lam ateueh nyoe, meugadih nyoe haba jameun mantong peugah, peugah mantong tak tambong jameun. Nyang keuneuk peugah nyoe budaya nyoe, jinoe di keudika gob tanyoe ka gob gohlom jitu'oh lam cara meudebat, leubeh meudebat jitu'oh cara gohlom. Ha, tanyoe na nyang ka payah plueng guru dalam meudebat. Tapi, ya, ha, bèk sampai ata nyan gadoh. Watèe gadoh tu hak ini taciptakan. Na gadoh budaya debat nyan, nyoe ka ciptakan lé. Ata ka geutinggalkan lé generasi-generasi sebelum geutanyoe, bak geutanyoe, tradisi nyan tagak tradisi debat nyan menurut lôn kan. Kadang tu menurut lôn, nyan hana adab guru meudebat, hana beureukat ileumèe, ka pulang, ka puléh. Ha, nyan mungken hana salah cit, han beureukat droe. Kadang debat nyan hana beureukat ileumèe, hana ikhlas, pulang puléh. Ha, nyan teuk dah bahas, nyan masalah guru teuk dah bahas. Ka. Jadi ureueng droe saran sama-sama geutanyoe, saran lôn nyoe neubalek kali nyoe, nyoe ka habéh. Nyang hana woe peunubuatan neuulang. Neuulang neumapai, neutarget, neutarget. Meunan neubalek di puasa teungoh nyoe neukarat teuma. Neuseumangat teuma. Bèk neupiké sapeue, bèk neupiké sapeue. Jadi, watèe kheun lam pucuk jameun wakah, bèk piké sapeue, ka beuet keuju. Ka beuet keuju, bèk piké sapeue, teungoh lam jameun. Ha, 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 kawan padai. Lati kamoe. Rhah nati na beuleuha manok, manok Arab. 200 boh, 200 boh, 200 ribèe. Paham keu tauhid, kamoe hana pai. Lewat bak keudè almarhum ku ayah. Itu keudè nyan, ka? Nampak peumana bucu. Ha? Peumana bucu na. Kamoe lahé watèe nyan pandai serbes. Abu Cut na milék. Ini cukup le kesan ngon Abu Cut. Keu Abu Cut ka beuet keuju. Bèk piké sapeue, rupa jih, oh, beutôi nyan. Oh, beutôi. Maka jih, ata gurèe peugah, bèk bantah. Beutôi, beutôi nyan, bèk bantah. Tengok bèk beutôi, usaha, woe cerita meunoe. Beutakui lé gurèe geutanyoe nyan, na rusda bak nyan. Na peutunyok bak nyan. Walaupun nyan kadang hana geuboh timeum lam dayah. Nyan gurèe dayah. Ya, hana peue, hana tarekat, ataupun hana peue, hana. Macam lah hana tarekat kèp reban, macam lah. Tapi gurèe geutanyoe nyan, mimang, ya, woe na. Neupeuidhin bak lôn, lôn jak beuet bak droen, seubagian ileumèe droen lôn muphom. Han geukheun mandum. Karena geunik lé gobnyan. Ha? Hana adab droe nyoe tabeuet. Ha? Óh lheueh nyoe ka meurasa droe leubeh malém pada guru geutanyoe. Nyan ka peubutoh. Ka hana lé. Nyang woe keunoe, woe dan guru di keudika, yum gurèe geutanyoe. Limong bak geutanyoe, beureukat limong. Yum gurèe 70, beureukat 70. Nyoe lôn peugah ho. Sang bebas nyoe, bebas lôn peugah nyoe. Bak lôn kon ureueng meureukat. Kon ureueng ibadat. Tapi lôn kana ka tuwoe gampông. Ingat, Jadi, pada tingkat tak, cit tok ka pucuk tingkat beukot. Karena le that bah bèk nyameun. Le that bah ka beuet laju. Gobnyan nyameun na Honda Pro saboh, galak Honda Pro. Galak Honda Pro. Pro. Lôn lakèe lôn, lôn pih bangai, bukan lakèe. Oh, kita pun ada miet, hana ada peue-peue. Ingat, mana awak pucuk, ingat sejarah lakèe Honda Pro ya. Kena pucuk. Padum kau foto boleh kering. Empat péng moto aku. Maka, kan lagi ada peh-peh abah dia. Ada pucuk, udah Honda Pro ya. Ya, apa lagi Honda Pro ya? Ya, apa? Ya, ya. Ka, jadi, ka beuet keu ju, ka beuet ju. Ka beuet keu ju ka. Rupa jih nyoe. Ha, nyoe, nyoe. Jadi, watèe jak beuet nyoe, woe cerita jak beuet, jak beuet. Lôn. Hana tan jak beuet. Kana jak beuet hana galak droe, geubak ka. Ka keuh jak, dan hana reuncana jeuet keu Teungku. Hana reuncana jeuet keu Teungku. Ban tsunami bloe Honda King Jawa saboh, kuwoe keunoe keuh lam pucuk Honda muka ungkot lam pucuk. Lam pucuk keunoe keudroe barang, peukhek-peukhek keunoe keudroe ya. Nyang Honda muka ungkot, Honda muka ungkot Jawa, apa buat bawa Aceh ni. Tapi walaupun lagèe nyan, gobnyan na pernah wék likot dia. Na pernah wék likot dia, jak beuet bak Masjid Raya nyang teumeubeuet Abuya Profesor Almarhum Muda Wali. Wah, Muda Wali, Muhyiddin Wali. Gaya-gaya di lam Rabo di tsunami, bak masjid. Jadi na beuet bak Masjid Raya. Duha, pakat lôn jak ngon Honda King lôn. Jak di keudè, jok jak di ureueng Melayu lé ya. Troh keunan u Tantan, u Tantan na tahkum idrop di putih. Keuh lhèe bucu, keuh lhèe bucu, tigo kujak Mekah, apa habéh? Lhèe buet woe teuma, lhèe buet. Jadi, nyang keuneuk peugah, walaupun honda-honda brok, bucu dak pernah wék ikut itu. Ya, ya. Rupa jih nyoe nyang peugah, beutôi mandum. Beutôi mandum. Lôn hana rencana kujak beuet. Ha. Cuma pun cit kujaga that, lôn jaga that gurèe-gurèe nyang pernah kubeuet bak lôn dan gurèe-gurèe laén, lôn jaga that, bèk leupah-leupah. Karena watèe nyan dayah tanyoe meunyoe hana jamaah nyan hana that jih, tapi meunyoe guru bak teumeubeuet nyan bak that. Ka, jadi oleh ureueng droe neujaga dan oleh geutanyoe guru neujaga gurèe tanyoe. Dan tanyoe guru beukompak. Bèk bica-bica. Tanyoe tujuan tanyoe saboh wadah Darul Muarif, saboh yah, saboh ma, tanyoe saboh tujuan tapeudeb dayah nyoe, tabilang tabeuet droe. Lam tabeuet, nah, lam taseumeubeuet awak nyoe, ya. Ha, meunyoe lôn pribadi, lôn pat mantong uroe nyoe, hana keuh seumeubeuet, lôn keuh beuet mantong. Ha, jadi, ya, karena na salah sidroe gurèe lôn jameun peugah bak lôn, nyoe kah teungoh watèe ka jeuet seumeubeuet. Ha, bèk lôn seubut nan gurèe nyan. Nyoe kah teungoh watèe ka teuka seumeubeuet, bèk ka anggab aneuk gob murit kah. Ka anggab awaknyan awak deungoe haba kah. Kah ka lheueh kitab, awaknyan ka deungoe. Nyan mantong ka anggab. Bèk ka anggab nyan murit kah, dikit-dikit ka anggab murit kah, watèe haba kah, ka. Ha, ka laén bahasa ni. Tapi pike nyoe cit, jadi le that ileumèe hana murit. Kitab baca ke roh, ya. Hai. Lhèe boh tugaih baca ka keuneuk meunoe-meunoe tu. Dah cakap hana tuho ke itu. Lah na awak nyoe tu ka deungoe tugaih ke. Meunan muphom. Lôn lagèe nyan. Lôn idéh na murit lhèe droe. Nyang beuet bak lôn glah peuet, glah peuet, glah peuet. Nyoe thon nyoe nama jeuet, lhèe droe. Ha? Peue guna lam até, lah na awaknyan lhèe droe bukan deungoe tugaih kèe, meudeh ka maté. Oh, jeuet, na jeuet bacut geubi Tuhan. Thon beuet meunyoe deungoe. Lah na awaknyan lhèe droe. Po lhèe kamoe, po lhèe tem beuet. Upoh galak kamoe nyoe. Ha, jadi keuneuk peugah uroe nyoe, antara guru dengan murid, nyan meunurot lôn tan nyan mutagayifan tan. Ya, lagèe yah ngon aneuk. Tawakuf wujud yah ateueh wujud aneuk. Hana kheun yah meunyoe hana aneuk, hana kheun aneuk meunyoe hana yah. Murit ngon guru nyan cit murit nyoe. Tidak saling tawakuf, tawakuf murit ngon guru nyoe. Oleh karena nyan, ya, tanyoe perempuan tetapi guru nyoe beutôi gumpa. Nyoe meugumpa, nyoe Teungku Ibnu Riza sebagai wakil pimpinan. Nyoe peunutoh gobnyan peue nyang instruksi nyan na buku. Nyan pernah curhat via WA ngon lôn tengok, via WA. Ya, tentang masalah guru. Berarti hanyoe, nyoe kon cit menggurui ngon droe, kon, kon guru, nyoe duka pikiran, nyoe jeuet pakai, pakai. Ka. Nyang teubeut nyoe bèk seubatas berarti karena ka geuboh glah, keu ka habéh watèe bèk. Nyoe payah, nyoe teuma-teuma bak droe mah. Teuma-teuma bak droe. Di keudika seumeubeuet nyan, memang na butuh ilmu. Meunyoe saran lôn bak padum droe ngon tanyoe nyang jak bak lôn keudeh. Nyan peugah. Nyoe rokan seumeubeuet Bajuri nyang ka na hasyiah Bajuri, I'anah, Al-Mahalli nyang ka na hasyiah nyan. Nyan watèe mutalaah hasyiah nyan wajéb baca nyoe. Walaupun hana baca murid, hasyiah nyan wajéb baca. Karena le that hasyiah nyan. Ngon turah matan luwa, ngon turah syarah luwa, kadang-kadang meunyoe hana taeu dalam, meukaji dalam nyan meunurot keu wajéb eu. Untuk pribadi wajéb eu, untuk baca keu murid silakan, nyan terserah. Nyan meunurot lôn. Karena le that. Meunyoe dayah meu'ah tapeugah memang seumeubeuet dayah kureueng tanggong jawab. Aneuk miet lam lokal nyoe jeuet keu, jeuet dah jeuet keu tan nyoe. Urusan nyoe, keu jeuet jeuet keu tu. Nyan meunyoe lagèe nyan, nyan hasil jih hana maksimal. Beudatem poh pikiran. Ya. Ka. Para tulabah nyang lôn hormati, neubeuet ju. Ya. Neubeuet ju beumalem beusaleh. Beumalem beusaleh. Meunyoe ingin ureueng droe meurati sukses droe dan keuturonan, kon droe mantong, sukses droe dan keuturonan donya ngon akhirat, beumalem beusaleh. Tadi meutuah Al-Kahfi meunoe cit. "Wa kana abuhuma salihan." Singkat ketika Nabi Khidir ngon Nabi Musa geupeuék, geupeudong bintéh. Karena di bawah bintéh nyan na harta aneuk yatim. Meunyoe reubah bintéh nyan takot lenyap harta aneuk yatim. Geupeurintah Nabi Musa ngon Nabi Khidir untuk peudong bintéh. Nabi Musa ngon Nabi Khidir geupeurintah lé Allah jeuet keu tukang. Jeuet keu tukang peuseulamat harta aneuk yatim nyan. Pakon han geucukéh ureueng laén mantong. Tapi Nabiullah Musa ngon Nabi Khidir nyan geukirém lé Allah untuk peuseulamat harta aneuk yatim. Tok gara-gara wa kana abuhuma salihan. Gara-gara ureueng chik awaknyan ureueng saleh. Rupa jih ureueng chik nyan jeuet dalam tafsir keuturoe chik keutujoh, na pendapat chik keu-10. Inan kheueh teubiet lah bahasa-bahasa gurèe-gurèe jameun. Meunyoe yah saleh, tujoh boh keuturonan nyang lagèe Tuhan. Rupa jih inan. Makanya ureueng beuet nyoe kon sukses droe mantong donya akhirat. Meunyoe tafsir Ibnu Katsir, brat lom peugah. Malah lam syeuruga tengok, lam syeuruga. Aneuk ureueng saleh nyan karena cahaya mata gobnyan hana ingin keu hana meusapat lam syeuruga ngon cahaya mata. Jeuet geusyafaat lé gobnyan. Aneuk gobnyan keudeh bak deurajat paling tinggi sapat ngon gobnyan. Berarti muphom inan, meunyoe yah saleh, pada keu saleh, beumalem hana boleh saleh. Ya. Rupa jih nyan pih na. Keuturonan keutujoh. Na pendapat, keu-10 keuturonan. 10 boh keuturonan geujaga itu. Donya, tamah akhirat. Jadi, dia kon aneuk ureueng saleh, keu ngapeue? Ya, tapi nyoe kon peugah malem, hana. Meunyoe malem, hana peugah malem. Bèk tajak peudewa-dewa ureueng na. Nah, kena peudewa-dewa ureueng. Meunyoe hana peugah malem, al-ilmu bita'allum. Bèk deungoe, ya, nyoe meuninggai yah, ileumèe, keu makna, hai, keu ileumèe. Nibeuet na. Ma meunoe jih nyoe peugah dalam hika. Ha, laén cerita. Tanyoe yah geutanyoe hana teupèh ngon ileumèe. Yah geutanyoe hana meucukéh ngon ileumèe. Meuhana bèe ileumèe bak kunci geutanyoe. Ayah ureueng nyan, keuturonan ureueng nyan cit awak meulaôt-laôt dan ileumèe. Nyan geuumpamakan lagèe lampôh. Lampôh geutanyoe peunoh ngon duroe hana teupeue tu. Hana tocah. Cik geutanyoe keuturonan hana teucah. Troh bak tanyoe bukan tacah. Nyan abéh teuntô tujoh boh. Ya, butuh keugigihan, butuh peujuangan, tacah lampôh. Maka hana tocah, payah tocah dari phôn. Meunyoe awak nyoe, na aneuk malém nyoe, nyang meunan bukan lagèe ka. Nyoe punya salah di rumah nyoe. Oh, nyan lampôh ka mungken hana ka lheueh cah-cah, tinggai geucah wa gayôn keucut-keucut, ka, apa kan? Dan nyoe treuk bacut. Ha? Nyan keuneuk peugah. Ya, oleh karena nyan. Ya. Nyoe neubeuet, nyoe neubeuet cuma. Ha? Bèk na rencana, nyoe kadang na rencana, nyoe beli, oh, beli, oh, wali, oh, wali ni. Meujak bak dayah pulang, hai, meujak dayah pulang, keunoe jak, udah bak laén. Ha, keunoe tangak-tangak, hana peutangak ureueng laén. Pakat dong ureueng laén jak keunoe. Bèk droe dakweh, dakweh. Ha? Nyan meunan. Para hadirin, para tulabah, dewan guru yang ulôn muliakan, peurati keusimpulan daripada haba lôn nyoe. Ada keusimpulan cit tadi. Ya, geutanyoe sama-sama, ya, ya, geutanyoe sama-sama, geutanyoe santri tabeuet, tabeuet, ya, beuyakin, beuseumangat, beuseumangat, ya, beuseumangat, beuet neubatang target. Neujaga adab keupada guru, geutanyoe guru, hai, ka takheun meunan nyoe. Geutanyoe guru, bèk leumah droe guru. Tanyoe guru, watèe kheun maté guru, tanyoe beuleumah ju guru tanyoe, nyan meunan. Seorang guru, ya, itu seorang guru dan beuleumah ju, beutaiderak ju guru tanyoe. Beutatasawuf ju guru tanyoe. Bèk kheun seorang guru leumah ju droe guru jih murid. Tasawuf jih watèe kheun guru, leumah ju gob guru tanyoe. Murid, bèk leumah, tanyoe guru gob murid. Nyan tatamboh keusimpulan daripada haba nyoe. Oleh karena nyan, berarti untuk ukeue, saran, keuci, tanyoe murid, neubeuet batang target, bèk lé lagèe nyoe, bèk abéh thôn ngon thôn, abéh thôn ngon thôn. Meunan cit, oleh geutanyoe guru, taci takalon murid-murid geutanyoe nyang kadang-kadang ka leupah kendali bacut. Ha, ci tapeureumeun teuma memang ka hék. Ha, geutanyoe bunoe memang buet-buet ileumèe cit buet payah, buet payah that. Nabi Musa geupeugah keudroe geuh nyan, "Au amdiya huquba." Huquba nyan na peundapat bahasa Arab, huqub nyan satu huqub 80 tahun. Lôn 80 thôn akan lôn jak, na mita Nabi Khidir. Keuneuk jih hana meupok 80 thôn lôn jak, lôn mita. Padahai umu Musa 120 thôn kan? 80 thôn, tapi hana 80 thôn geujak. Meunan heuet nyan. Dalam mencari seorang guru, dalam mencari ilmu agama. Jadi oleh geutanyoe, ha, seumangat tadi meununtut ilmu nyoe, nyoe keu nyoe, hanjeuet gadoh. Kamoe nyang ka muwoe-muwoe gampông lagèe nyoe, ya, meunan cit. Ha, ka kheueh, meunyoe na pat tabeuet, tajak beuet. Meunyoe hana pat tajak beuet, kadang-kadang maté taseumeubeuet, taseumeubeuet keu cerita bunoe beubeutôi ju. Beubeutôi ju, tailah daya, mana butuh ilmu. Nyang lagèe nyan, bacut lagèe meu'ah ka panyang bacut, nyoe keuneuk teungoh jeuem, nyoe ka rata jeuem. Jadi ka jeuet, nyoe mantong, leubeh dan kurang, tuan lagèe meu'ah, ataupun na masalah, na pat-pat dalam nyoe nyang kureueng mangat deungoe, nyoe pih tuan lagèe meu'ah. Teuma bunoe geupeugah geubaca doa, baca doa. Ya. Baca imum tu kadang doa anak-anak tu macam apa? Ha? Ha. Buka gendeng dulu jago dulu. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا رب كل شيء وقدرك على كل شيء، اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن كل شيء ولا تحاسبنا في كل شيء واعطنا كل شيء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. اللهم إنا نعوذ بك من الجبن والكسل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا مبلغ علمنا ولا أكبر همنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا وأهلنا في الدين وعلمنا وإياهم التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نرد إلى أرذل العمر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وله ما قصدنا ونوينا. الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.